İstanbul Zeytinburnu'nda daha önce boşaltılan bir bina çöktü. Binanın enkazında park halinde bazı araçlar da kaldı. Olay yerine bağlanacağız ama ilk önce görüntülere bir göz atalım. İşte en son gelen görüntüler bunlar. Drone çekimiyle Demirören Haber Ajansı'nın görüntüleri ekranlarınıza geliyor. Mahalle dar bir mahalle ve 5 katlı evlerin bulunduğu bir sokaktan bahsediyoruz. Daha önce deprem riski bulunduğu için içinde oturanların evi boşalttığı bir bina. Birkaç gün önce oradaki komşulardan ve insanlardan aldığımız son haberlere göre bazı seslerin duyulduğu bu bina bu sabah çöktü. 5 katlı apartman binasında dün akşam da o çatlaklar ve çatırtı seslerinin üzerine bu bilginin geldiği de önemli bir bilgi. Tabii şimdi hemen Dilaver'e dönelim. CNN Türk muhabiri olay yerinde bize son bilgileri aktaracak. Dilay. Uğranan evet, kameraman arkadaşım Mehmet Bulut'la beraber yoldayız. Şu an olay yerine gidiyoruz. Hemen aldığımız bilgileri sizlerle paylaşalım. Önceden camları patladığı için ve binadan çıkırtılar geldiği için tahliye edilen Zeytinburnu'nda Sümer Mahallesi'ndeki 5 katlı bina bugün sabah saatlerinde çöktü. Şimdi tahliye edildi dedik. İçeride kimse yok diye biliyoruz. Ama tabii ki ekipler de gerekli çalışmaları yapacaklar. Dinleme cihazlarıyla binada biri var mı yok mu bunun kontrolü gerçekleşecek. Çünkü biliyorsunuz ki tabii kağıt toplayıcıları ve bazı evsiz vatandaşların olabileceği de tahminler doğrultusunda, yani tabii ki illa olacak diye bir şey yok ama her ihtimal tabii ki göz önünde bulundurularak çalışmalar gerçekleşecek. Şimdi tam kapanma olduğu için tabii sokaklar daha boş. Umuyoruz ki etrafta kimse yoktu. Fakat bu da şu an kesin bir bilgi değil. Yani etrafta biri var mıydı yok muydu bu da bilinmiyor. Ekipler bununla da ilgili çalışmaları gerçekleştirecekler. Bizler de şu an yoldayız. Zeytinburnu Sümer Mahallesi'ne gidiyoruz. 5 katlı bina bugün sabah saatlerinde Zeytinburnu'da Sümer Mahallesi'nde önceden tahliye edilen bina sabah saatlerinde çöktü. Önceden de zaten camlar patlamıştı ve binadan çıtırtılar geliyordu. Şimdi Zeytinburnu zaten aslında çok fazla riskli yapının bulunduğu bir nokta. Bu binada o yapılardan bir tanesiydi. Sabah saatlerinde 5 katlı bina çöktü diyelim. Bizler de kısa bir süre sonra orada olacağız ve tekrardan sizlerle olacağız Uğur Ömer. Diyelim ve sözü sana bırakalım. Dilaver'e çok teşekkür ederiz. Az sonra görüntülü olarak da karşımızda olacak Dilay. Sümer Mahallesi'nde o binanın nasıl çöktüğüne dair bakın bu görüntüler, ekranlarınızın solundaki görüntüler tam çökme anında yakalanan bir görüntü. Demirören Haber Ajansı aracılığıyla bir kez daha sizlerle en sıcak olan bu görüntüyü paylaşalım. Binanın çöktüğü anda kayda giren arkadaşlarımız bu kareleri böyle yakalıyorlar. Toz duman içinde kalan orası ve o görüntüde bakın birçok aracın da o enkazın altında kaldığını, park etmiş olan o araçların enkazın altında kaldığını görüyoruz. Birçok araç zarar gördü ama tabii ki biz her şeyden önce içeride kimsenin olmadığını düşünmek istiyoruz. Daha önce de boşaltılmış olduğunun altını bir kez daha çizelim. Çökme anı ekranlarınıza geliyor. Bu Zeytinburnu'nda Sümer Mahallesi'nde bir apartman, 5 katlı bir apartman. Daha önce de riskli bölge ilan edildiği için oturanlar tarafından duyulan çatırdamalar ve bazı bina içindeki olumsuzluklar nedeniyle boşaltılmış olan bir binadan bahsediyoruz. Evet, şiddetin sesini herhalde sizler de çok net bir şekilde duydunuz. Şimdi hemen Sümer Mahallesi'nde yaşayan bir vatandaşımızın görüşlerini ekranlarınıza getirelim. Bakalım ne söylemiş. Nasıl oldu abi, anlatır mısın? Akşam 11-12 gibi ben namazı kıldıktan sonra bir ses duydum hafifçe. Ona komşulara haber verdik. Ne ara böyle ses geliyordu. İndik baktık kolonda biraz patlama olmuş. Patlama oldu sonra çoluğuma çocuğuma dedim hadi biraz aşağı inelim eşyalar. Önemli eşyalarımızı alalım.
Ondan sonra komşular dedim, onlar da gittiler Arnavutköy'e. Akşam boşaltıldı, doğru mu? Akşam boşalttı, sabah ben eşyamı almaya çıkıyordum. Evet. Ses duyunca hanıma dedim, ses geliyor, kaçalım. Kaçalım. O anda ben kameraya çıktım önünden, yıkılırken. Evet. Kimse olmasın diye, geçmesin diye, o anda bina yıkıldı. Yani tamamen boş değil mi? Tamamen boş. Yaralı var mı? Yok. Bir mahalle sakininin yaşananları aktardığı bu görüntüleri de sizlerle paylaştık. Daha önce 1-2 gün önce özellikle orada binada çatlamaların... Belediye! Evet, bu arada tam çökme anını bir kez daha canlı canlı sizlere yaşattık. Bunlar bu sabah kaydedilen görüntüler. Demirören Haber Ajansı vasıtasıyla biz de sizlerle paylaşıyoruz. Oradaki mahalle sakini zaten verdiği röportajda belirtmişti. Bir gün öncesinde çatlaklar nedeniyle binadan ses geldiğini ve oradaki komşuların da uyarıldığını, gerekli tedbirlerin insanlar tarafından kendi kendine aldıklarını, dolayısıyla binayı boşalttıklarını ifade etmişti. Sümer Mahallesi'nde Zeytinburnu'nda 5 katlı bu binanın çökme anı ekranınızın sağında ekranlara geliyor ve sol tarafta da arama kurtarma ekipleri arama köpekleriyle birlikte içeride olası bir insanın olması yönünde çalışmalarını sürdürüyorlar. Tabii çok zor koşullar. Komple çökmüş enkaz halindeki bir binadan bahsediyoruz. Sanki deprem olmuşçasına bu görüntü drone kamerasına bakın işte böyle yansıyor. 5 katlı binanın tamamen yerli bir olduğunu görüyoruz. Sağlık ekipleri ve arama kurtarma ekipleri orada tedbiren çalışmalarını sürdürüyorlar. Birçok noktadan ve yakın mahallelerden de duyulabilen çok şiddetli ve korkunç bir sesin yükseldiği bilgisi de oradaki komşular tarafından ilk gelen bilgilere göre verilen beyanlardan anladığımız kadarıyla çok şiddetli. Bakın sesten de bu şekilde anlayabiliyoruz. Çok iç içe, yan yana binaların olduğu bir bölge, dar bir sokak ve risk altındaki bu mahalledeki bu bina bu sabah saatlerinde işte böyle çöküyor. Belediye!